nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetap kita kena hitop ngedusi. Ya ono wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal wali tertentu yang mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin didusi salam jadi isin dan akhirnya masyhur didusi tangi adus di. Isin loh, misalnya wali terus, nah itu hak beliau, apa? Jadi ulama tetap fatwa wajib itu tapi raiso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran dan repot. Mungkin songono saroku dalam sejarah yang masih ciluru. Dan nyon sewu kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarik Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukkan Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura saat terusnya yadil kudroh al-ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana ujadu juga bagus. Karena kalau khotana ujadu berarti sinten Sayyid Abdul Muthalib alamillati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin mengkaji Nabi orang jadi Nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin Quran rom turun, putune lagi lahir, kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya dan sampean Robin waduh ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya masalah. Di kados kapundhute Nabi. Ayo saya tak bedhei. Kabudut Nabi, kue seneng kabudut normal apa diracun? Ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal, karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kabudut Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam, bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadat. Sehingga masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bujuni Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat. Terus Nabi didawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aqlatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanung kita ya bari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya, dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah, karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yung fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Dimana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu gak ngefek,
Ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabudut ning kon, Nabi tidak kabudut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darujah minal fadhail. Kabudut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani orang, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti gue berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu, ya kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbaturi umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati itu dosa gede. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wa wajadaka dhalan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir to. Saged iso ngrumat Bilal, Ammar, Sofatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna, kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik, setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh itu gak masalah, kabeh itu fadhil apa? Kabeh itu fadhil. Paham gitu. Terus gue darani Nabi melarat terus gue keliru, jelas apa? Bahwa jadaka ailan fa'afna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'afna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan, setengah suga setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu. Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, apa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun rata terus. Paling Nabi mau coba hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi mau coba hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Kon kula terusna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib manane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak mati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak enos ben. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Sekolahan apa? Luar biasa. Memperkuat luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal wae. Karek nulis ya, Pak. Karek nulis. Ya saya Indonesia nyen ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engkau sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenis irhas no? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiannya kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekei ngerti
bi annahu kan sak temne kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah taala wa mustaba lan pilihane Allah. Fazidan moko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu biro-biro jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud wadawun nufus lan biro-biro nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kata cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sausé Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat waro jamat lan balang nggih waro jamat lan balang apa anu jumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal kok kabeh setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Malah gerduwe itu nak medani kangkang itu hilangnya suwi mergo wis error apa? Jadi jare kiai-kiai itu gerduwe itu set apa? Jin atau setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error teke itu rada error. Buktine manggone ning breng kauran preng akhirine dinggoni. Wis ora cerdas to. Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi error. Milah kok breng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Lah nek setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milah ning hotel, licik milah. Nang rumah berbintang, tapi nek sing kedua malah milah apa? Breng. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo error utek ya to. Error. Mana nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kalau susah bareng di prank lagi sama gon para prank buat itu. Ya tadi berdua itu jadi sebagian ulama ya bang. Ikut jin atau setan sing wis diantem apa lintang terus apa error, apa? Error. Iku ora ono obat terus error. Akhire golek nggone kok keliru apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Prank. Wa tadallat lan dadi marek ilahi marek kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa alan jumu pira-pira lintang asyuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi maka mentarhib menyambut lahir kanjeng Nabi. Wa tadallat ilahi wa al anjumus zuhriyah wa tadallat ilahi al anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi maka kepen dekat dengan kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekuane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubah lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu mau sertane Nabi apa nurun cahaya. Adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus Syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'a mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknae nggon semuge wong manane. Ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padangnya. Iku jenenge apa? Faro'aha man
bibitohi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangnya sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang nggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Jadi jenis apa? Faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Wan soda'alan jadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Jadi itu nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anusarwana anusarwan samkahu ing bangunan iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi, tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kemana sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Itu jenis apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatannya sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur, yang jumlahnya 14. Waku sirolan jadi pecah apa mulku kisro kerajaan kisro lihau lima krono dasate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka kisro wa arolan anyar teko apa mahu ing mulka kisro. Jadi kerajaan kisro hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku kisra li haulima asabahu wa arah. Wa khomatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padangi wa isyraqi muhayyah lan padange peraupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Nah, iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, kalau saiki Iran semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang itu, ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna ya. Kan arah kena di mana nih? Pokoknya makna murad napa? Makna murad kados wingi wa anali zamani ayyan jalia anhu. Sudah semonone saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknane detail yo ribet. Ngasi maknane ngene, wa ana lan wis mancing. Di zamani kedua zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih manane. Ruwet maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Sekuera pahaman malah diruwet nona. Pokoknya maknanya sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet teman loh. Ya kalau ini api mati di Persia, kan bingung, mati kena opo kan? Pokoknya ngono carain rano, pokoknya kan anut aku ya, cuman sepotongan-potongan reso mikir anut, tes rasa mikir ya. Pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati. Paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterang ruwet mana, paham? Tapi ngono ke api mati tapi Nabi jenentek tuh.
Orang ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocok ra apa. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno iki. Aduh, seribet nerangno iki. Oh, ribet lho kan nerangno. Manis pokoke bebo paham ya ribet. Wa tetan dadi sat ya entek iku sat. Apa bukhairatu sawah? Segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa pokoke bahar segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat bina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran itu maju, tapi Iran itu dia penyakit disik-disik itu majusi. Mulane Islamnya Iran itu nganti saiki, jadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas itu Iran itu ngelahirno pinter-pinter. Rian tidak mesti Syiah, kalau Rian tidak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak itu aja. Cara Said berjanji itu aja. Mulane Arab Irak jenenge Arab muallat napa Arab muallat mergo dijajah Islam atau dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, nek darane Irak iku darul fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunali ka azzalazil, muanane prahara. Lalu ketika Said Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah itu ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak, riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Said Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas bi. Ya bni al-Kufah la tafihi, anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Said Husain ngendikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berapa? Jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya urip ngono kok. Malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis pangeran wis. Kiri yo rokokan sewante. Dan jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot, masyarakat sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing papa ya tetap rokokan nguduk sowan. Cara disoting bingung pengamat. Jajal ini kan negara Menteri Ekonomi ruwet, ribet ya kan masyarakat Indonesia. Wah, Mulane kalau mikir Indonesia itu serugi, ribet dipikir yo ora ora sewantes. Ribet-ribet terus ono penyakit yo ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa.
Contoh gampang rokok, gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang seru nih, oh. Iku wis ora ngefek, jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal itu, malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kulo. Saya ini rokok Gus. Ya ceritanya wong akeh pas wis dereng sama majelis begitu. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumah saku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh, nah, terang kan kemarin kan dulu TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita dulu berita, sengkena sama ini positif, sama ini semua tek, sama ini. Yo naik ngomong nih. Kayak gue dong, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen nanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet. Mulai aku bilang goblok, aku respect. Apa ya? Ribet Indonesia aku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo gambare seru, wong bolong apa? Tegor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Soal dari dia ngomong ora rokok ya apa? Mati bodoh wae. Cuma sing Indonesia ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takoi kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih mama ya. Ini pantai. Kalau kan ada tentang Palestina, wong iso wantai. Kalau berdi tentang Masjid Aqsa, wonten tembak-tembakan, ya suwantai. Mutawifi gaite ya, kita jalan ya jalan di santai. Ini biasa ya. Suwantai jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Dan jadi eling-eling ya jadi Hamadan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab mualladin apa Arab mualladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe rada kacau. Dan pancen Arab napa mualladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer ajane salah. Tapi piye pancen Arab jat kang deres. Apa ya nabi hati kalbiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter, saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlender apa wadi samawa apa wadi sama apa ya mafazatun iku apa mafazahu apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara babariatin dan daratan. Jadi ono sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rak apa gemari paloh Jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku sawah tak sawah tuh sawah mesti. Gak sini apa jeng sini kita iku apa emang? Hah? Kono sama apa aneh? Iku ono sing sawah sih. Masuk kabeh ono mime yo. Gak tulisan sini ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah.
lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidumani maring sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan pun. Wakana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasanya kita dados napa maktabah ya dados perpustakaan. Lan lahirnya Nabi wal baladi lan ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balat wala ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketika ada pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasoiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jadi manuk doro tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya ayo ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya beluan nakumullah bisyai'im minasoiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos itu ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok emas juga. Akhirnya beruang udah kok no makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekek mangan manuk doro gampang apa? Juga. Jadi kadang ya lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid Haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalam. Nah ini jelas ya. Iki kita Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwali ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kan diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, enggak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Nah itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya kau nang jatuh biar penting. Perkaranya apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju sing menonjol to sing unju ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnan ya, dekat
mendekati fajare dina Senin sania asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar sama iya ning wadhar ganti وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وده النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقى وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغنى وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه شروان سنكه وسوى وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعرى وحمدت النيران معبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلق له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian naduman inggilan apa surtum mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan gue paham gue udah mulai ngenangan. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Alamah cuma secara fisik itu nggak pati meyakinkan tuh. Singkat cerita beliau yang Alim Alamah itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu Sayyid tadi Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait sebab nganggo sebab kayak gue niru Nabi terus macam-macam niru hanya orang saya harus ngomong apa terus Nabi jawab qulu rojana di kulli khairin, sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al farqu wal usulu, saiki putu wis ketemu baik tadi tentu. Nah ini para habaib ya farqun yang karena bat'ah karimah yaitu karena gen bang ya. Tapi kalau farqu min haisus sabab ya kados ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih ingkilah lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh.
Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojatum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi he makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab, kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinatal wujudi hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi wis dadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bunga-bunga tak beros. Piye-piye ku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe di nikmat dhuwit ku nikmat sepele, di nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati dalam sholat ingsun. Saya juga tidak penikmat sholat. Lane sholat kudu ana nyamane, sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Kesarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting mbak Allah video ini buat disetel mau rokok, bakal kebun, sini wong. Bariku ngomong angop kan isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren doh. Tapi kalau tadi uripmu ya bayang, tapi misalnya soben yang akhirat, itu kan lakukan mending dunia kan di. Tapi rabas Allah sewarungan tok bluwater ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronem agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau kebayang misalnya video mubek mbek ngono kuwi isin to. Raklambinan bunga-bunga join rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Ora cari mare kele yo setan kok bunga. Isin to. Mau ngono tok kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu tuh kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kontong kowe melayu, pokoknya nak nganti tiba-tiba. Mau acem, Mbak. Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah. Keren. Mbak merpol sithik-sithik no. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan apa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fatwa iwabtiha li dalilun li fiftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakri iftiqari nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib saya yang populer tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikannya wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali yang pun kapun yang mimpin itu saya Abdullah Al-Haddad terus mengenai atau masuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali yang pun apa kapun terus itu makalah-makalah mutiara ini memoga diwajah ingkilah sih